Nũndũ syĩndũ syakwa nĩ sya kĩwango kĩngĩ. Yes, etwa Wilberforce Musyoka, mwana syetwa ngalĩko sya kwe, ngalĩko sya Makueni County, nthĩnĩ mĩtambo ya Mbaitũ FM, wathi wĩtũ wa kĩwango kĩngĩ. Nthĩnĩ mĩtambo ya Mbaitũ FM, ũmũnthĩ nĩ wa katatũ wa matukũ meana ata, ũmũnthĩ nĩ wa katatũ wa matukũ 12, mweinĩ wa 10 mwaka wa 2022. Ndisyoka ĩngĩ mĩtambonĩ ya Mbaitũ FM kĩlungunĩ kyao. Watinda ata? Ndienda ũmanya naku ĩndĩ mũthikĩsya, we ũtindĩte ata? Nĩ kwatĩ ĩndĩ, mũthenya waku wĩthĩa wĩ mũseo, nĩwathũkũma o nesa kwa ala mendee na kũminũkĩlya kũthũkũma, na kwĩ ala already malikile ngalĩnĩ menũkĩte, nũndũ wa kwĩthĩa ĩndĩ masaa moo ma ũthũkũmi nĩmaminie kũthela mekĩte ata, menũkĩte nĩ kenda ĩthĩ nĩmathi mathyũmũa mamũkĩe wĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nyie nakwa ndĩ Johnson Akiusya, mũndũ wĩ mwela ndambĩa ovo ĩngĩ kĩmwana, nũsyokie ovo ĩngĩ nĩ kenda ũsikĩtha nĩweka ata wĩthĩse kwĩthĩa ĩndĩ nĩwamanya namo ĩndĩ ethukĩĩsya ma kameme ka Mbaitũ FM namo matinda ata. Nyie nakwa ĩndĩ nakwa ninyie ũnasya tĩ po, nĩ po, nĩ po, tĩsyokete. Wĩsikĩtha maũndũ nĩmethĩa me sawa sawa. Na ĩndĩ, ti kuna syĩndũ nesa, na maũndũ makĩsonga ũkĩthĩa me fiti tena sana zaidi. Lakini nthĩnĩ wa kĩlungu kya watinda ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩngũmbanĩsye syĩndũ, syĩndũ syĩna raha, syĩndũ ĩndĩ isamĩte mũyo mwingĩ mũno sana. Ĩla ngwasya syĩndũ isamĩte mũyo mwingĩ mũno tena sana, nayasya ata? Nĩngũmbanĩsye syĩndũ syĩna raha. For example, nthĩnĩ wa kĩlungu kya watinda ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩthĩa ndiũtonyea syĩndũ ta Mĩtambo ya Mbaitũ FM bado nĩngũvangĩte syĩndũ, syĩndũ, syĩndũ. Mwai Disemba, ũkavike nthĩ wa Nzanze, nĩ Malende. Nzeo. Ii nĩ katĩ wa mbathi ila mũthikĩĩsya ngũvangĩte ũsikĩthyo naku ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kyaku kya watinda ata maũndũ nĩmethĩa me sawa. Nthĩnĩ wa mĩtambo. Lelelele. Yes, nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mbaitũ FM bado kwĩkala na mashabiki, kwĩkala na makayala ĩndĩ wĩkala na syana mũsisi ũsikĩthe ĩndĩ nĩwethĩa wĩsĩ nũlota na kũũtethya. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya watinda ata wĩna kwa George Mwene kana Johnson Akiusya, nĩ ndiũkũlya we ũtindĩte ata, maũndũ mailyĩ ata, ngalĩkonĩ ĩla wĩ, na ĩndĩ tĩsongete nginya mwendo wa saa 2 sya wĩa kĩlungunĩ kya watinda ata. Vala ĩndĩ ũvandenĩ wa Facebook ngono makai maimbĩa tĩ ĩmwe, tĩ live, tĩ ĩmwe kĩlungunĩ kya watinda ata, ĩmwe kwa ĩmwe kwa nzĩa ya Facebook. Ngĩsisya ala ĩndĩ mombĩa me nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mbaitũ FM ngalĩkonĩ ya Facebook. Nũndũ nĩ kwambĩĩa kĩlungunĩ kya watinda ata ĩndĩ, nĩona mĩnava ĩmbĩa atĩ ĩmwe Jojo nthĩnĩ wa kĩlungu, tĩsongete ĩmwe kũsonga mũndũ ũkwĩtwa ĩndĩ Paul Mbalũkani nakwona, mũndũ ũkwĩtwa Chris Ndambuki nakwona, mũndũ ũkwĩtwa Peter Mbwĩka ngalĩko sya Kalakala nakwona, Julius Mbithi nakwona, Paul Mbalũka, nĩnakwona ĩngĩ nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mbaitũ FM. Na ĩndĩ, maũndũ masongetu masongete. Kĩlungunĩ nĩ kya wĩa nĩ wĩa. Wĩna kwa Jojo Mwene kana Johnson Akiusya. Ngethi sya watinda ata mũthikĩsye nĩ kwa 2 2 2 5, kana ĩndĩ kwĩsĩla fan page ya Mbaitũ FM, the radio station, ngalĩkonĩ ya Twitter, @MbaitũFM, @JoeKiusya1, ũkĩ hashtag watinda ata, kwenye Instagram nĩ Mbaitũ FM, na @JoeKiusya na maũndũ ĩndĩ ũkĩthĩa nĩmasonga nesa nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mbaitũ FM. Tĩndĩ, I mean, nĩndĩ tũkwambĩĩa kĩlungu kya watinda ata, na twambĩĩa na wathi wa Sam. Nthĩnĩ wa Watindata. Bayo Kabebe. Mutwa Munyoki na Bona. Muslim Kaleche. Thanks so much. David Mwanza. Thank you.